an domadder wär de Wanter verbrannt. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir d'Emissioun vum 15 Mäerz 2017. Een vun eisen Haaptthemen haut ass d'Diplomiwwerreechung un d'UGDA Musikschüler. National goufen dëst Joer d'Diplomer zu Kielen vum Kulturminister Xavier Bettel iwwerreecht, wéi dir op dëse Biller kënnt gesinn, déi ons vun de Kielener Kollegen zur Verfügung gestallt gi sinn. Lo gi mir awer op déi lokal Zeremonie an de Kulturzenter Kinneksbond. Sou, fir d'éischt mol eng Rei vu Mercien. Merci virun allem un Iech, dass Der drop gehalen hutt, fir haut mat Äre Kanner d'Diplomer vun der UGDA's Museksschoul entgéintzehuelen. Merci soen ech awer och dem Här Scholer, dem Direkter vun der UGDA Museksschoul, fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer iwwer d'Jore schonns mat hinnen hunn, eisem lokale Responsabelen, dem Georges Decker, well hien ass deen, dee sech ëm den Detail hei bei eis an der Gemeng bekëmmert, dem Kulturschäffe Luc Feller a virun allem Iech alleguerten, léif Elteren, dass Der drop gehalen hutt, fir dass Är Kanner Musek léieren. Dat ass eng gutt Saach. An dass dat bei eis beléift ass, dat beweist, dass mer net manner wéi 508 Aschreiwungen hu bei eis an der Gemeng Mamer eleng. Dat huet sécherlech dermat ze dinn, dass mer gutt Infrastrukturen hunn, mee dat huet och sécherlech dermat ze dinn, dass Dir drop haalt, dass niewent dem renge schoulesche Wëssen och Är Kanner an der Kultur ausgebilt ginn, wat eng Liewensaufgab ass. Déi eng wëllen dat professionell maachen, déi aner wëllen et als Hobby maachen, anerer wäerte sécherlech vun der Musek ofgoen. N'empêche, dass et eng wichteg Formatioun ass, well een net nëmmen de Geescht eleng trainéiert, mee och seng Koordinatioun mat senge Fanger, mat de Féiss a mat aner Memberen. Dir Dammen an Dir Hären, ech hu lo just dru geduecht, dass, wou mer am Kinneksbond hei sinn, deen awer elo schonn eng Rei vu Joren op ass, dass et scho bal 25 Joer hier ass, nämlech 1992, wou déi éischt Gedanke ware fir e Kulturzenter op Mamer ze setzen. Seinerzäit ass dat näischt ginn. Et war e Projet vu ronn 300 Milliounen, dee vun den deemolege Responsabele vum Gemengerot geplangt war. Dee war awer net op dëser Plaz, mee doiwwer, do wou d'Spuerkeess elo steet, dat heescht am Brill. An dunn ass seinerzeit déi Diskussioun ëm den Industriedreckstipp Héiwecht komm an du war de Projet eigentlech gestuerwen an et huet dunn dach praktesch 10 Joer gebraucht dono, bis dass erëm eng kleng Idee vun engem Kulturzentrum opkomm ass. A mee ech kann Iech soen, et waren och deemools vill Diskussiounen. Dat Ganzt hei, dee Bau leng hei, deen huet ronn 21 Milliounen Euro kascht, krute 6 Milliounen Euro Subsid vum Staat, wat mer gutt verhandelt haten am Kontext vun der Europaschoul, soudass awer nach 15 Milliounen Euro netto ze bezuele ware vun der Gemeng. Dir hutt gesinn, Dass dat eng gutt Investitioun ass, dass haut, meng ech, kee méi de Sënn vun dëser Infrastruktur a Fro stellt. Iwwer 20.000 Leit, iwwer 20.000 Leit trieden am Joer hei kulturelle Manifestatiounen bäi, verschiddenster Natur. Mir wëssen awer och als Gemengeresponsabelen, dass se fir d'Museksschoul lues a lues un seng Grenze kënnt. Eis Bevëlkerungszuel, déi geet an der Gemeng an d'Lut. An Dir wësst, dass wann nei Leit kommen, da sinn dat besonnesch jonk Famillen. An déi jonk Famillen, déi kucken eigentlech och virun allem no enger guddem Enseignement an och no kulturellen oder sportlechen Aktivitéiten. De Schäfferot ass duerfir op de Wee gaangen, fir am Virfeld vun engem Rendez-vous, deen dann déi meescht da vun eis am Oktober dëst Joer hunn, een Avant-projet oder eng Esquisse vun engem Avant-projet ausschaffen ze loossen, fir eng reng Musikzenter, Musikschoul ze bauen, an zwar just hei niewendrun. Mir sinn do an der Virplanung mat dem Architekt, dee sengerzäit och verantwortlech gezeechent huet fir de Kinneksbond. An déi éischt Pläng, déi mer gesinn hunn, déi gesi sech richteg flott un. Dat soll ee klenge Sall ginn, kleng, bis zu 150 Leit, wat esou en Amphitheater ass, deen och ka fir Konferenze genotzt ginn, mä virun allem fir esou Manifestatioune wéi dat hei, mat enger ganz Rei vu klenge Raim fir Solfège an da virun allem instrumental Coursen, soudass mer alles eigentlech souwuel hei an der Annex wéi och niewendrun hätten. Mir kréien dee Projet sécherlech dëst Joer net op d'Schinn, mee d'demokratesch Spillregele verlaangen et esou, dass mer de Projet comme tel dohinner leeën an dann ass un enger nächster Majoritéit an engem Gemengerot, fir dee weiderzedreiwen oder och net. Dass mer kënnen déi Coursen esou ville Kanner ubidden, och zu engem Präis, quitte dass eng Participatioun vun den Elteren do ass, huet awer och dermat ze dinn, dass mer eng gutt Kooperatioun hunn hei an der Regioun mat enger ganzer Rei Gemengen, wou mer d'Museksschoul Westen gegrënnt hunn a wat erlaabt, dass mer iwwert de Stat eng méi grouss Bezuschussung hunn. Ech wëll Iech just soen, dass de Bruttokäschtepunkt, deen d'Gemeng Mamer investéiert an d'Fonctionnement vun der UTAS Museksschoul hei an der Gemeng, dass deen iwwer 800.000 Euro läit, wou mer natierlech Subside kréien, soudass d'Nettofinanzéierung trotzdem nach bei 375.000 Euro läit. Dat ass also net näischt. Ech wëll ofschléissend Merci soen de Chargés de coursen. Et sinn si, déi mat vill Engagement, Enthusiasmus, vill Musekfachwëssen an och vill pedagogesch Kenntnisser versichen, déi Musekkonscht de Kanner méi no ze bréngen. Merci op jidde Fall, dass der komm sidd an ech si lo schonns gespaant, grad wéi dir och, op dee flotte Programm, deen déi eenzel Klassen eis dann nach virbréngen, an dono kritt da jiddwereen säi wuelverdingten Diplom an herno, wéi mir dat zu Lëtzebuerg ëmmer ofschléissen, mat engem gudde Patt dobaussen. Ech hoffen, dass Dir bei der Staang bleift, dass Dir Är Kanner bei der Staang haalt an dass Der nach des Öfteren hei op dësen Diplomiwwerreechungen derbäi sidd. Merci fir d'Nolauschteren. Léif Schülerinnen a Schüler mat hire Familljen, ech sinn erëm frou, dass de Sall hei ganz gutt gefëllt ass. An Dir mierkt hei, déi Musekschoul hei zu Mamer, déi lieft zanter Joeren. A speziell hu se ëmmer all Joer eng Tribün fir opzetrieden. A wann een heiansdo seet, eng Musekschoul wier dréchen, dat wëssen d'Elteren och heiansdo och, geet un mam Do Re Mi Fa Sol, Mee herno, wann een herno d'Resultat gesäit, da lount et sech. An all haut déi Schüler, Schülerinnen a Schüler, déi hir Diplomen haut kréien, déi hunn eppes geleescht. Se kréien herno deen Diplom. An ech mengen, dat ass ewer och eng Récompense, eng Belounung, wat se während engem ganze Joer gedeet hunn. Dat ass haut net selbstverständlech. Dréckt een heiansdo op den Handy Oder seet, haut wëll ech dat an dat maachen. Mee ech mengen, hei ass eng Unerkennung, wat Dir Kanner, Jugendlech an Erwuesse geleescht hutt. An do wëll ech awer och d'Eltere mat aschléissen, wëll wëll Dir drop haalt, dass d'Kanner Musek léieren. Eng Musekschoul, d'Kanner hunn et virdrun och gewisen an deem éischte Lidd Heal the World, Heel d'Welt, eng Musekschoul verbënnt ewer och Wäerter. Engersäits, et ass eng Begéignung vu Jonke vu verschiddenen Nationalitéiten, vu verschiddene Schichten. Se léieren zesummen, se léieren och Respekt, se léieren sech engagéieren an och zesummen ze musizéieren. Ech mengen eng Valeur, déi haut wichteg ass, an ech hunn et nach gëschter gesot, wa jiddweree géing Musek maachen oder Kultur maachen, dann hätte mir manner Sträit op der Welt. An ech muss och soen, wa mir an aner Länner ginn, do léiere mer och nei Lidder, nei Kulturen. An an der Musek gëtt et keng Grenzen. Duerfir gesitt Dir, mir gi vun europäescher, Lëtzebuerger Lidder bis zu amerikaneschen, afrikaneschen, an dat verbënnt och. Duerfir, ech si frou, datt Dir Elteren d'Kanner do mat Ënnerstëtzt fir Musek ze maachen. De Gilles Roth huet scho gesot, och den Enseignanten e grousse Merci. D'Musekschoul hei zu Mamer gëtt ëmmer, wiisst ëmmer weider. Mir kucken och net stoen ze bleiwen. Och de Luc Feller Als Kulturschäffe versicht och mam Georges Stecker nei Weeër ze goen. Där gesitt hei déi Combo, mär wäerten déi och moar de Mueren op der Diplomiwwerreechung zu Kielen héieren. A speziell sinn ech frou, dass de Schäfferot elo wëllt déi nei Musekschoul, de Projet, an ech natierlech als Direkter, hoffen ech, dass e Realitéit gëtt. An ech mengen, dass Ewer och eng Unerkennung un wat d'Kanner an d'Jugendlecher hei gemeet hunn an der Musekschoul, a speziell och dass et een Heim gëtt fir d'Kanner. Et ass schonn een Heim hei am Kinneksbond, mee mir schaffe ganz enk och mat mat der Grondschoul hei zesummen. Dat ass eppes wat wierklech unique ass, wou d'Kanner vun enger Struktur an déi aner ginn, an ech mengen dat ass ganz wichteg. Nodeems de Mamer Fernseh schonn ëfters iwwert de Mamer Ruffbus informéiert huet, war et dann elo sou wäit, déi offiziell Aweiung vum Mamer Ruffbus. Dir Dammen an Dir Hären, léif Vertrieder vum Schäffen a Gemengerot, ech soen Iech Merci, dass Der haut heihinner komm sidd, fir de Ruffbus Gemeng Mamer anzeweien. Viru ronn 12 Joer hate mer schonn eng éischt Initiativ gestart, mee dat war e Bus, deen ass just an der Gemeng ronderëmmer gefuer, zu festen Zäiten, an entweder stoung een dann um Arrêt, wann e laanscht gefuer ass, oder net. Duerfir hu mer no 12 Joer erëm eng Kéier decidéiert, fir déi Idee opzegräifen, mee dës Kéier mat engem anere Konzept, nämlech d'Konzept vun engem Ruffbus, well dat vill Leit, besonnesch eeler Leit, gefrot hunn. A well et och den Avantage huet, dass e ka méi zilgerecht agesat ginn. Déi Idee, déi huet sech eng Zäitche geschürt, bis dass se da konnt ëmgesat ginn. An dat hu mer gemaach am Gemengerot, d'ailleurs unanime, de 17 Oktober 2016, also am Hierscht, mat deem neie Konzept. Ëm wat geet et? Ma mir hunn e voll équipéierten elektresche Minibus mat 8 Sëtzplazen an dee fiert d'ganzt Joer. Lo, ab haut, fiert deen. D'Leit kënnen haut scho reservéieren. Den éischte Mäerz fänkt en un mat offiziell Transporter ze maachen an ausserhalb just vun dem August. Dat heescht iwwert d'ganzt Joer mat ausserhalb vun der grousser Vakanzenzäit. De Ruffbus, dee bedéngt Aneschtes wéi mer dat virdrun haten, net nëmmen den Territoire vun der Gemeng Mamer, mee en hält och op eenzelne Plazen, déi prédefinéiert sinn, an anere Gemengen. An dat ass d'Nopeschgemengen haaptsächlech, an déi Plazen, wou eigentlech d'Leit wëllen hin. Wou ass dat? Mee dat ass zu Bartreng. ass dat an der Belle Étoile an an der Concorde, also déi zwéi grouss Akafszentren, déi mer hunn. E bedéngt dann zu Dippech, zu Garnech an zu Kielen, bedéngt en all Kéiers d'Gemengeplazen, mee och de Centre médical zu Kielen. An der Stad Lëtzebuerg, mengen, dat ass eng Faart, déi wäert des Ëfteren gebucht ginn, dat ass de Centre hospitalier, also op där Plaz, wat eng gutt Saach ass. An dann zu Käerch, och do fuere mer, wéi gesot, bei d'Gemeng. Mee mir fueren zousätzlech och nach bei de Cactus Wandhaff an an d'Zone artisanale niewendrun, well do och eng Rei vu Geschäfter leien. Koplescht ass erëm d'Gemeng, wou e Stall hält. An dann zu Käerch och d'Gemeng, mee do derniewent nach de Croix-Rouge Zentbuttik, de Spidol zu Stengefort an d'Piscine zu Stengefort, dat heescht bei de Centre Roudemer. An dann zu Stroossen och wéi gesot erëm d'Gemeng, dat wéi all bei den Nopeschgemengen, Les Thermes, also d'Schwämm mat all deem wat ronderëmmer ass, an d'Maison médicale mat dem Palzenter, dat heescht op der Areler Strooss. Dir gesitt also, dass och d'Offer net nëmmen sech op d'Gemeng Mamer beschränkt, mee och doriwwer eraus. Jetzt wëll ech Merci soen allen, dem Roger Negri, eisem Verkéiersschäffen, deen ëmmer hannert där Idee mat dem Här Trausch war, fir dass mer dat erëm sollten ulafe loossen. Da wëll ech Merci soen awer och der Entreprise Voyages Emile Weber mam Här Heinisch an der Madame Lorang, déi sech hei afonnt hunn, déi sech vill mat deem Konzept ausernanergesat hunn. Da wëll ech awer och Merci soen eise Vertrieder vu Schréider et Associés, déi net nëmmen dat hei maachen, mee déi dat och maachen, fir d'Verkéierskonzept vun der Gemeng Mamer mat ze developpéieren. Herrgott, seen dëse Bus a beschütz alleguerten déi, déi e benotzen, virun Ongléck a Schued. Maach, datt se am Stroosseverkéier verantwortlech bleiwen. datt se op déi aner oppassen an. An datt se och kënnen de Mënschen hëllefen an och eng Geleeënheet ginn, fir datt se sech begéinen. Begéinen, deen anere begéinen heescht opmierksam sinn an och de Wonsch auszedrécken, fir kënne mat deem eng nei Relatioun, eng Begéignung stattzefannen. Herrgott, maach, datt eise Ruffbus dat deen Déngscht erfëllt. Dofir soe mer der Merci, well du bass de Gott vun der Barmhäerzgeet, de Papp, de Jong an den Hellege Geescht. Amen. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech gesinn Iech eréischt an zwee Méint erëm. Bis dohinner ginn ech vum Lisa Folschette vertrueden. Mä TV ass natierlech den éischten Abrëll nees op Sendung. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.